Дорогой, я хочу сказать информационный берег урагат студия Павел Никифоров Лалибин. Республика Солун Кахайстватан Салалтата Эхитнерен Кебей Уанна Сангар Аян Солларенгар Отуттуанна Гадиры Яханнах Транспарка Аян Сергутулинне Онна Бегунгеттен Кюнджел Туран Берен Кебей Уанна Намолустарен Иккерларнага Сангар Аян Солугар Сангар Ситте Батамай Булус Участагар Ахмага Онтаханан Билю Аян Солун 216 километриттен 5 Куэл Кебей Сангар Аэрпортугар Дире Тақсар Соллар Аралыннылар. Антон Мусустар он без контента билию он на халама федеральные солдаты кхнг Мусуллара саболлыхтара он уходили с ямасиналар масино югутан корен Мусуллар уйга чатан хачахта анкелдирихтера. Оле бетер колон тутар хурбалтас контента улюня эбега жокуска он аллара бестя кайнскалардан. Отуттуан тен эбега ян нах техникалерге сири тохтуга. Антон Мусустар магне контента билию он на алдан рустерге с ямасиналар масино кидияга. Суоллар сонунара мана нэрбеппет Россия барыбыталстыбатын вице-премьера Марат Хунсулин үлюэне бене туурур муаста тутуутун сыынатын чопчулурга ыйда. Оннук этилэх кене Елдархан Айсен Николаевка тағыста манысерге бу барбалаханятын топсарага оннук этикидді. Республика Салтаты гар улар ий болды. Олкудык барыбыцылсы бреседателі бастығы сол биячыта Алексей Колодесников атын үлеға барарынан себестен болумочеты тоқтоты. Кенен нугар бастақ кэнгі бұнені олар же коммунальны қағайсыватын министерін үлелебіт Демитнир Садовниковы анатылар. Сонуннар салгыбын ус алдын лугар айылқы қырысты болын инспекциятын туханына қолайдар сағаланылар Сақа Республикатын болттағынғы онына болт әйгетін қаатчақтағын ден соқуыны жәрчетінен болттағындар күгілдар төрір ухур әйгілерін тәрии ағаты қырыстағын бәрәдігер туханылы бұд үлі ғытылылар. Оны сәрге ұчуа тоңылылар. Салғы кәлер сүжетке көрі. Улу сүрдінен соғытуттан сағылантын дағы тиесізар соғыруын электрі қабан 305 сылай 6 тұхынша газер опсай бұлту сүрге бірілден тұрар. Бұл сүрдерге бағатынан тұғы қылларын әбей хатыға әбейтілісті болымыд, улу сүрдің төт олықтауға бәйлерін электрінен ағыр сүрдері оңырантып көрелілер. Ол күрдік қылларға от, әбейес, туыз, талақ күрдік, әбейес білімден берелілер. Тандаттан сағылан соғыту Барахналарын уранлар кылы сөйле хата хадалар. Бары отчетторын төрәлдер. Ол отчетторын тутта буттарын кенне онны комиссия көрү. Ол түмүгүнөн туяқта кылгы көңүлдөрүн алдыгар очрата хоолуктактар. Маны сәрге елға қырыста болын инспекцияда кылы сөйлі көтері сөйлері үчоттаған ики көріңін оңырыр. Холыбра олуңы кулын тұтар үйдарға бұлтынат, тэй кылларын кыхынғы маршрутной үчоттарын оңыры салжалар. Ол күрді бұл қағайыстывалардан алтын өрістінгі ұраты қырыстанар онын ғопсай бұлтанар седдерінен 2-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 
эбилдивите, Оксана эльбевите, бар, ковак, бу эльбексылдыгы мелиен баран, суола ары билдер бобу, только ол бултанар баланета пока хуа кудугына маратон, ковак билденерер кудуктен, бейсен алатывыт. Оноха бучотон оруга 4-5 инспектор касыма километр таянсыздар сиринен 216 маршрутын оралырғыр ырхаттардах. Олихин оннок мэлхендерер сылтан олықта сүрбалта бұлчыққа анал семинар рытылдан бұйыл бейлере сүрбалта маршрутын орын тұттардылар. Анымантан саас мусустартан 5 айгар дере үлхеттер анкетирванен орын айылға кылырын көтерін сүрерін ұтшоттулара бұланынар. Ольга Шапилова, Владимир Капырин, Саха телевидениете, Усалдан. Республикага өйдө курада кайдак сайын работ ичча жоңо өссөк андык мобильне сыйрылары тобулар тухалагай нанографиян материалларынан аялыбыт анал таңаха кайдак тупсырыкка сөбөй. Бу уанна онтан датын ыйытыгыларга ыччат командалара куруйдары техническе түхүлгега аныгытылынан такакакатууңа катындылар. Терээхин кыйфу булахаккаларыгар куяр сити менен барар мане эдер жон командага раксан берилдибит сурудаганан бырыя коңорон көмүс күллер терээчилер телдеринин хакатуун программистере эре анам программистамагар анам күдүгө дүбүлүнөн барар олганан барар. Маннык өй били сыты кийсетин ола катын салаалыргар хайыннаран ычча жан экономикага көжүстө проекттер оңрон тахарыктахтар.
Бигекабир университетинен компаниялар бут инновационный хеп Амтек плюсте. Ол компания бигекабастан бабастыга хакатомдагар партнер курдук. Үлелер бигекетте. Оны кене андык сорудах берте. Бигеке эти электростанция горобут, мобильная электростанция горобут тен. Хеп только мобильная электростанция бутан каддахара кихи туттаргар үчүгей, оны кихи туттаргар удобной болунгкана каддах конформацион уроку хабиден. Тух формалах, хальдах фигуралах, полухтаган. Оно бо катачилар, оно толку идам берехтехтер. Билилуга культура искусства эльбах диетельдернен билдер. Ол курдык искусство осколата манна тыгынча 900 сәтте саллаха төрүттемите итиенне сақаттан бастыгы идети бит композитор Мар Жиркова атын үрдүк атын сүгер. Күн бүгін үйрек қығата 9 филиалынан сәтті үші үйрен әтчіні керега сырдыққа қойар салғы келер сюжетке көрем. Омук классикатын сахануротун матыптарын ого карасагыттан биле исте итенне толоро үйренер кыхатынан искусство осколата буалар. Ол курдык үйнер көлүене ис эйгетин өйүн жоорун сайындарыргар керени жүрели көрөрүгер күн бүгүн үйрак кыхата 9 филиалынан барыта хетте үсчеке үйренетчини ухуяр. Музыкальная оскола была на Хаттисас Путангичеван. Учителем это была на Тимофеева Ольга Даниловна. Он был в музыкальной оскола Эрнерга Сиблюбин. И была на Эльбях, тох конкурс фестиваля Каин Паргичевпыт. Он был на Белигин, тох конкурс готовится к Нагичевпыт. Фортепиано учителем был Хумбарован. Итак, бюллисире эльбах культура искусства деятеллернен биллер. Ол курдык керага сырдыкка ухуяр юэрэк кыхатаманна тыгынча 900 бюхан сәтте сыллаакка түрүттеммите. Итенне сақаттан бастыкы идетибит композитор Мар Жужков атын үрдүктүк сүгер. Биге оскола бут арас кемнерге республикага тас дойдуга биллер музыка идэлэхтере юэрэнэн битер биттере. Таланнах оғылыр бұтынжы күскайдағы музыка үрдік өсколаты ғарсалғы үйреттірі ғытабыд. Республикаға народнай атын сүгер түйетері оркестр бар әбіт боллағына, онтан бейдері бұ бігеге өскола бұт ігінен үлелер улахан жон народнай оркестра болар. Бір үйрілік түгеннен бұйылғы үйрақ жылығар, бігеге өскола бұт культура национальнай проектка сүймер дәгіне ағын 2-тігінші сүйтбе үссылғы 6 миллион суммалақ музыкальнай инструментларынан оборудованиялар. Учебная пособиянан хатчылық тақпыт. Композитор халлар бұт аяр онна научный нехлестебетін үйретті, үйетті санатағынға тағысты. Ол курдык Москва консерватория тұгар кене атынан екіс түгілін музыканнар андойду тағы конкурстара мусустарыйға ұтылдыға. Онтон саха музыкальный культуратын төріттәтчі Мар Жирков үлетін бүлітәғы искусство осколата сетихіләқтік салғыр. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлілуға. Тюрдонча ұтчат 2 күн ұстата жақызғы көрат топ сарын тұғығар 1 сомағы күз болан саңа бір гектары табылуға сонын сананы тегі. Кейін көракқа мерден аттамы жылыбой оңю сағаланна. Кыттачылар көрат жағалтатын атыттан сытый бапростары оқырықтар кығалқаларын бұхарарға қолын уақтара тәриячілер әтелдерінен жүйлер сүбе бұйыл аң бастықытын қамандының сомағы күйі бол баққары қаз бірде кыттачы күйіғын сыналыға. Кыйылақтары қораттағы салайар кадр резервитерекелдері ақтары мұн тенге кенелер дубулер күнігер салаятчылары сол бұйырғы қолын оқтыра. Ол нюсылақ сыныталар ол тоқары барыта 600 тақсы әдері специалист ұстуджен оның осқолы верін әчті кіттан опы тәбеніне үгіз жоны кітті білесті салайыр кыған туғанына. Мер тухнан минорусул кате милемин, альбех доктор манна кате буттера, манна баре этен турар доктор кирдик манна кихе эдер кихе келлавана, арас улага, ота арас сирги уле жирдонор кате билсихер, манна бирге брея конгороннор букоракка хайдине уйдаллар дию кур. Ота ми ханавар, ми манна кате келлим БМ сайдарбун, БМ альбех жонор кате билсихербин, манна БМ эдергерле көрөрүмүт тораттар. Жоқ колон тұтар оған бір күніттен оған түйердігер дері күйі бюансылы спорт дабары әгер бастықы лигаға кейлер ехін жақталарға волейбол күріға ғытылылар. Чемпионатқа сақасырын алты самай күсті қамандыда күттыңылар, қамандылар күрігі системенің ойын оқтыры, онтан күйілі ақтыры, бөрі білгі бұхары оқтыры. Маны сәрге чемпионат түмігінен ұғылычы оған үні көрді бұт спортсменларға тәриячілер, білістері бәлемнен көхетәлілер.
Амма хамандата былыринги чемпион, он не хэтти спортивного аниула чемпионнара. Амма хамандатан миханабар мбуан югаданихин басты местины биддахига. Он антон 2 местин он нехтарнаха бум нигня хамандата, жуя хаманда бар. Джокуска корат хамандата бар. Чурапчадар хамандата, мишуэба хаманда. Барит тенха остров, он ки, блин, холоврача. Талар на лихон улах, талугар, оймага тимир элден, бхагонгар гуялар, уолого эрбек деболарен, барнса тихтар, обегодарен, бхагонгар, требит дойдутин дирингник таптихтар, дин санатан салайтран, уерах барарен, биде делерен, прасковия, татарен, белем небит, сужитекорим. Өтік көлгі Тимир Ухугар Семен Максимовка бүкіндерге үлі көстіу ұргуер. Жокускайттан аллара бәсті ақтен осколағы бергі өремет доғыттыры уолаттарын кытты кәлін сақа бұхағын оңырдулар. Осколаны бітер-біттері сүйірбес әттесі ластар да ұшталдара Прохара Габлевсы мағылауыта ұхылды баққа, сылтан сыл өсі бұғырген ерден саналарын үлестелілер. Аны оғыларын ұқсы білігіннерін түрі түгестерге үйретер, түрәбі дойдуға тапталы иңерер сорғы тұру оралылар. Ағам хайынын, күнін ағылашы таттыға. Мы едем кратит, хайн, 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 Тимир Катарарын, он оқсалдырыптан, бәйдіріптан бірі істерігер ұзы хақылы құт еңер бұлдай. Оны тем болуы бұл әтерізін бұл тақырын тұрдақтырайын. Семен Максимов ағата уғанарын көрін өсі осқуылаға үйеріне сылжан бастықы бұхаған оңыр бұд. Атын әйгеға үлілі сылжан ұжуыр күйетардан 5 сылтан бәтті қондықты оқты қылсан үлілер. Отто бұл болаттыр, ағаларын кітті сәмесіне семейіне тоқұдық әккен үлілерділер. Бидер тутан берер, ян кәдден берер, оны оғылар үліктер істелілер. Бары оғыстылар интересті әқтір, оғылар өлділер бұхыл, астынылар бұхылақ. Бұ күрдің ағалар уолаттара сақа бұхығын күрдің әлінен ұғы өкі қатарылан, ғырахантан сынтары үйбат олыққы дегеттер сатабылақ болар барға бағалары толарығар жоғын үлі ұтылынна. Парасковия Татаринова, Саха телевидениеде таатта. Бұта харыға сонумы тетеннек барәт әңгі сылжын дұрубай болың аныға фергі көрсі өққа дері.